Ädala tänava Ojakese lasteaia kõige pisematel oli rõõmupäev. Kaua oodatud turvaline mänguala läks ka kohe kasutusse ja lastelaulude saatel algas lasteaialaste põhitöö, mängimine. Meil on üks sõimerühm, kus on eesti lapsed, siis meil on 2 keelekümblusrühma, kus käivad vene lapsed ja õppivad eesti keelt ja teised ikka ka õppivad 3. aastast juba kõik. Nagu kõigi asjadega siin ilmas, on ka lasteaedades nõnda, et kui üks töö saab valmis ja juba unistataksegi järgmistest lapsi arendavatest ettevõtmistest. Tahaks teha oma lasteaias plaanid on suured, et õuale tahaks teha terviserada. Aga see ei tea, kui palju see võtab aega meil, aga plaanid on nii suured, et me tahame teha suure terviserada siia lastele. Projekt igale lasteaiale mänguväljak on lõppenud ja tegeldakse uute väljakutsetega. Täna Ojakese laste rõõmu jaganud abilinnapea kinkis lasteaiale alati vajaminevaid mänguasju ja rääkis veidi järgmistest plaanidest seoses lasteaedadega. Mul on hea meel, et nüüd me võime tõepoolest konstateerida, et selle projektiga me oleme ühel poolel. Aga samas elu ei seisa ühes kohas ja juba sellel aastal me realiseerime teise projekti, miniajanduse projekti. Ja juba täna me võime öelda, et igas lasteaias on uued tööriistad lastele, lillekastid, seemned, muld, kõik, mida oleks vaja selleks, et juba väiksed tallinnaslased saaksid esimesest aianduse kogemust ja saaksid seda just lasteaias. Suveajal on küll osad lapsed koos vanematega puhkamas, kuid siiski on ka neid, kes sel ajal lasteaias käivad. Linn avab nüüdki suvel ühe uue sõimerühma ja sügisel on lasteaiaõpetajatele ka üks hea uudis. Nagu me mäletame, eelmisel aastal linn tõstis kõigile lasteaiaõpetajatele palgad, aga juba sellel aastal meil on plaanis alates septembrikuust tõsta järjekordselt lasteaiaõpetajate palgad ja selleks on ette nähtud ka meie eelarves vahendeid.